miymanlar, endi dıqqatlarımız berman qaratamız. Endi mına salamat baxıtlı bolsın degenler bir shapalaq urıp jibereyikshi. Miyrigúl baxıtlı bolsın degenler shapalaq urayıqshı. Aha, saw bolsın. Házir qayttan urasız da, súwretke túsip jibersin. Meniń, demek, shep qol tárepim Salamattıń komandası bolsın, mına tárep, mına bastan, ana basqa degen. Salamattıń komandası boladı. Demek, qaysı táreptegi miymanlar búgingi toyǵa jaqsı, pozitivniy bolıp qatnasıp otqan eken, kóreyik. Mına tárep Salamattıń komandası bolasız. Meniń oń qol tárepim Miyrigúldiń komandası bolasız. Házir qaysı táreptegi miymanlar búgin toyǵa jaqsı qatnasıp atqan eken, kóremiz. Eki stol mına jaqqa, kelin tárepke qosılamız, yaqshı ma? Al, kimde-kim baqırmay, shapalaq urmay qalsa, 50 000 shtraf tóleysiz. Al, ketti. Komanda Salamat! Eplep qutılıp qaldıńız, shtraftan eplep qutılıp qaldıńız. Al, komanda Miyrigúl! Mınaw basqa toydıń qonaqları emes pa? Mınaw basqa toydıń qonaqları emes pa dep qoysa. Raxmet. Endi mınanday qılayıq, Salamat, Miyrigúl stoldıń aldına ótip keteyik, súwretke túsip bolǵan bolsaq. Házir muzıkant jigitler muzıkalar tayarlap qoyadı, мощный qılıp. Salamat, Miyrigúl, súwretke túsip alamız, ya. Endi mınanday qılayıq, búgin mına jasta toy ǵoy, jasta toy, jıynalıs bolıp ketpesin, qánekey. Salamat. O, kelin menen aldıǵa ótip keteyik, stoldıń aldına ótip ketińiz. Kelinniń, kel, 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 kel. Miyrigúlge bir baxıt tilep, bir qol shapalaq qaǵıp qoyayıq. Mına, o, mına kishkentay balalar. Молодцы, biziń klasstıń balaları ǵoy. Keliń. Keliń, kúyewler, stoldıń aldına ótip ketiń. Bir qızıp qalayın dep turıptı endi. Mınanday qılamız, áy, endi aǵayinler, dıqqatlardı berman qaratayıq. Uyıqlap otırmayıq. Bitta jıynalayıq. Fotograf balalar, aqlay, sál shette turayıqshı, iltimas. Kelin, kelindi ótkizip jibereyik, stoldıń aldına kelindi ótkizip jiberiń. Házir мощный bir зажигательный muzıkalardan qoyıp turamız, ya. Al, kelin óttińiz ba? Salamat, Salamat, raxmet. Áste ótkizip jiberiń, járdem berip jiberiń. Endi mınanday, hesh kim hesh jaqqa ketip qalmaymız. Házir bir tanıs oynap jarısamız. Salamat, Salamat, tanıs oynawǵa qalaysań? Jaqsı oynaymız, ya, tanısını. Házir men Salamat dep ortaǵa shaqıraman. Bir ájayıp muzıka menen meniń qasıma bir oynap kelshi. Biz seniń hesh oynaǵanıńdı kórmedik ǵoy, ya? Al, Salamatqa bir qol shapalaq ózine. Maestro, kel. Gónek degen kók, gónek degen qurbolarım da bar. Dáwlet degen, Nurdawlet degen klaslaslarım da bar. Stop, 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 stop. Bir minut, bir minut. Házir jıynalısqa kiyatqanday bolıp turıpsań. Endi bir toyǵa kiyatqanday bolıp kelemiz, ya? Salamat, bir yoshlanıp kel, búgin seniń toyıń bolıp attı ǵoy. Seniń ushın hámme kelip otır, mine. Ámir aǵań bar. Al, qayttan kórmey turamız. Salamat, qáne, maestro. Muzıka, opa! Hop! Kel, kel, kel. Meniń qasıma kel. Ay, qayshı. Raxmet, raxmet, Salamat, assalawma áleykum. Salamat, búgin seniń qanday toyıń bolıp atır? Súnnet toy. Súnnet toyım dep qoy. Úyleniw toyıń ǵoy, bir qol shapalaq qaǵıp qoyayıq, Salamat, молодцы. Al, kelin oyınǵa qalay? Jaqsı oynay ma? Kelin, Miyrigúl, shalǵıtpay turayıq, qızlar. Sál shette turıń. Al, Miyrigúl, bir yoshlı nama menen bir oynap keleyik. Ásten kele beriń, biraq, yaqshı ma? Maestro, muzıka! Miyrigúl keledi. Shapalaq Miyrigúlge, aman. Ayqay-shuw! Raxmet, Miyrigúl, toyıńız qutlı bolsın, ilayım, baxıtlı bolǵaysız. Raxmet, endi mınanday qılamız, endi mınanday qılamız. Meniń mına tárep, Salamat degen waqıtta mına tárep jáne de bir barıńızdı kórsetip jibereyik. Salamat baxıtlı bolsın dep bir shapalaq uramız. Miyrigúl baxıtlı bolsın dep bir shapalaq urayıq. Raxmet. Endi mınanday, kelinge mına ortada turamız, bir-birimizdiń qasına jaqın turayıq. Házir kelinlerge orınlıq beremiz, usıdan soń. Endi mınanday ortada bir танцевальный batıl bola qoysın, bir biy jarıs deydi ǵoy, oyın boladı. Demek, Salamat, siz ózińiz tárepten shaqqan, jaqsı tansı oynaytın bes jigitti saylap beresiz, besew bolsa boladı. Qálegen, awa, klass, gruppa, kollektiv, biraq jaqsı oynaytın bolsın. Mına jerde irip turmayıq, yaqshı ma? Kelin, siz ózińiz tárepten bir bes qız podrujkalarıńızdan, yaqshı ma? Bola ma? Al, endi mınanday qılamız. Bul jerde endi birewdiń aǵası, birewdiń ájapası, birewdiń qarındası bolıp qalıwı múmkin. Sonıń ushın ayıpqa sanamaysız, qapa bolıp qalmań. Bir toyımızǵa bir úlesimizdi qosıp keteyik, bola ma? Qur qaytpayıq. Al, Salamat, birinshi bolıp kimdi shaqırasız? Sol atı shıqqan adam ana jerden tanısıp oynap shıǵamız, yaqshı ma? Sanjar. Klasslas joralarınan Sanjar degen bala bar eken. Shapalaq! Haw, raxmet. Haw, sen tez kelip qaldıń ǵoy. Ana jerde oynap kiyatırman, birden kelip. Mına balalarım, otırıń orınlarıńızǵa, aqıraylar. Otırıń. Al, endi Sanjar, búgingi toyǵa úlesimizdi qosamız ba? Quday qálese. Tanısıp oynay alamız ǵoy. Eplep. Háreket qılamız, ya. Al, Sanjar degen jigit klasslastan shıqtı. Qızlardan kim shıǵadı siz betten? Sanjar menen tanısıp oynap jarısa alatın. Gúlruxsar. Gúlruxsa. Gúlruxsa degen qızımız bar ma? Aba! Gúlruxsa. Oynap kel, Gúlruxsa. Hop, hop, hop. Raxmet. Gúlruxsa, tanısıp oynay alamız ǵoy, ya? A, oynaymız deydi. Mına jigitti uta alamız ba eken? Utamız. A, utamız deydi. Al, sabır-taqat tileymiz. Al, házirshe birewge birew bolıp turıppız. Jáne kim bar? Ikram bar. Ikram. Ikram, пожалуйста, kelemiz. Ikram degen jigit bar ma? Ikram! Grand Lavash! Raxmet. Mına óziniń atın bile me eken? Ikram ekenin? Qaydan tanımay turıptı ol? Grand Lavash Ikram ba? Ornına Ruslan shıǵa ǵoy, malası. Qosıq hám aytadı, tanısı da oynaydı. Ruslan! Aba! Hop, hop. Raxmet, aynalayın. Ruslan meniń balam atınday eken. Ruslan, házir siz benen qarsılaspań. Kim? O, mına balanıń iyesin alıp turayıq qasına. Jáne mına Ruslan menen jarısatın kim bar? Biybinaz. Biybinaz degen qız bar eken. Jody and Rebecca. Biybinaz, oynap shıǵayıqshı. Hop, hop, hop. Raxmet. Молодцы, Biybinaz, namaste, toy qutlı bolsın. Mına qarsılasıńız Ruslan degen jigit, kórdińiz ǵoy. Abaylań, mayırıp qoymań. Al, kim? Klass Azamat. O, klasslas Azamat! Opa! Ayqay-shuw! Молодцы, Azamat, meniń aǵayinim ǵoy mınaw. Shapalaq qaǵıp qoyamız, Azamat. Gáp joq. Al, Azamat penen kim jarısa aladı eken? Adashım Miyrigúl. Adashıńız Miyrigúl degen qız bar ma? Пожалуйста, keleyikshi. Miyrigúl. Miyrigúl, qalaysız? Amansız ba? Siziń qarsılasıńız mına jigit, kórdińiz ǵoy. Al, jáne bir bala aytamız. Mına jaqtan hám ayta beriń, jaqsı oynaytın bolsın. Ayta beriń. Rasul. Rasul. O, raxmet, ońlaw. Eybay, sen artımnan kelip qaldıń ǵoy, mına jaqtan kel. Rasul, ana jaqtan kelemiz, молодцы. Jaqsı oynaydı mına bala. Házir hayran qalasız. Rasul, qol shapalaqlar. Opa! Kele ǵoy. Assa! Молодцы, mine. Raxmet, Rasul, xosh kelipsiz. Красавчик. Al, Rasul menen kim qarsılas boladı? Qızlar, jaqsılap tıńlap otıramız. Uyalıp ne qılıp qalmayıq. Aha. Shaxnoza. Shaxnoza degen qız bar eken, kóreyik. Shaxnoza! Shapalaq! Raxmet, Shaxnoza, xosh kelipsiz, toy qutlı bolsın. Usınday toylar bárińizge de nesiyp etsin. Al endi, Salamat, Miyrigúl, bir qız, bir bala aytamız, boldı, sonıń menen oyındı baslandıramız. Al! Klass Raxman. Raxmet. Молодцы, yara. Xosh kelipsiz. Al, endi aqırǵı bir jaqsı oynaytın qız, mına jigit penen jarısatın kim bar? Bir qızdı aytıp jiberemiz qáne. Qızlar menen oylasıp jibere qoyıń, kimdi aytamız? Qundız. Qundız degen qızdı keledi ekenbiz. Marhamat, Qundız. Raxmet. Raxmet. Ne, bári серьёзный bolıp qaldıńız. Ol jaqsılap oynayıq, ana jerde men oynap ketpeyin sizlerdiń ornıńızǵa. И так men oynay almayman. Al, yaqshı. Xosh kelipsiz. Endi, qızlar, mına jaqqa jaqınlaymız, mına jerge kelińiz. Mına balalar, aqudaylar, sál shetlep otırıńızshı, iltimas. Mına súnnet toyǵa kelgendey bolıp qaldıq ǵoy. Orınlarıńızda otırıń. Mına jerge ortaǵa ótip ketpeń. Demek, oyın, mine. Siz mına qız benen tanısıp oynaysız, mına qız mına jigit penen, mına jigit mına qız benen, mına qız mına bala menen, mına bala menen mına qız oynaydı. Al, demek, bárimiz tuwrımızda kim tursa, sonıń menen tanısıp oynap jarısamız. Demek, balalar Salamattıń atınan, qızlar Miyrigúldiń atınan tanısıp oynaydı. Jaqsı oynaǵanǵa televizor, xolodilnik, gaz plita sawǵaları qoyılǵan eken. Al, onda dostavka menen úylerińizge de aparıp beremiz, al, shárt sonday. Al, qarındas, kelińiz. Jaqsı oynaymız ǵoy, ya? Al, bismilla dep. Atıńızdı umıtıp qaldım. Gúlruxsar. Gúlruxsar. Ne degen shıraylı at, ya? Qol shapalaq qaǵıp qoyayıq. Gúlruxsardıń qarsılası? Sanjarbek. Ha, Sanjarbek, kel. Al, Gúlruxsar, uta alamız ba? Utamız. Sanjarbek, mına qızdı uta alamız ba eken? Oylanbastan ǵo. Oylanbastan utaman dedi, al. Al, ortaǵa hesh kim shıǵıp ketpeydi. Ortada distanciya bolsın. Mına jerlerde, tipa, sol jerlerde oynaysız. Kim jaqsı oynadı, utqan adamǵa bir ochko beriledi. Túsinip aldıń ǵoy. Al, ketti, maestro, muzıka! Представляет диджей СССР. Sanjar, yoshamız! Gúlruxsar! Aha! Yosh! Ayqay-shuw! Assa! Sanjar, yoshamız! Opa! Gúlruxsar, yosh! Opa! Raxmet, raxmet, молодцы, o, mına ne degen oy, mına. Bismilla, bismilla dep jiberemiz. Endi mınanday qılamız. Endi qaysısı jaqsı oynaǵan eken kóreyik. Kel, balam. Gúlruxsar, berma kelemiz. Sizler jyurisiz. Qurı otırǵızıp qoyǵanımız joq, mınalarǵa kishkene baha beresiz. Bala jaqsı oynadı ma, qız jaqsı oynadı ma degen sorawǵa sizler juwap beresizler. Sál jıynalayıq. Al, Gúlruxsar qalay oynadı? Ar jaqta birewler ne bolıp atqanın bilip atqan joq, al. Al, kim edi? Sanjar qalay oynadı? Aqırǵı márte sorayman. Qızlar qalay oynadı? Aha. Sanjar, balalar. A, ekewi, bir ochko bere qoyayıq, házirshe ekewińizge de, ya, birden utılǵızıp taslayman. Neshe boldıńız? Házirshe birge bir, Gúlruxsar, sizge de úlken raxmet. Sizge de birge bir, birge bir. Endi balalardıń aǵayini kóp ǵo. Al, mına jigit Ruslan, kel, aqlay. Al, atıńız kim edi? Biybinaz. Ha, Biybinaz. Uta alamız ba mına balanı? Bir qollap ataman deydi al. Al, ketti. Qol shapalaqlar, Ruslan, Biybinaz, uta alamız ba? Boladı. Al, Grand Lavashtıń atınan, ya? Jaqsılap oynaymız. Ketti. Opa! Потише, aǵayin. Biybinaz! Ruslan, yosh! Ayqay-shuw! Biybinaz! Qızlardı qollap-quwatlaymız, opa! Yosh! Hop, hop! Hoppa! Молодцы! O, raxmet, raxmet. O, ekewi de qalısqan joq al. Meniń pikirimshe, ekewi hám jaqsı oynadı. Al, al. Qaraymız, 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 qaraymız. Ruslan, qaraymız, qaraymız. Ruslan qalay oynadı? Biybinaz qalay oynadı? Teń ba? Teń qılayıq pa? Mına, kimnen sorasam, ashpa, qaysı jaqsı oynadı? Qız. Qız qızǵa bolsa, siz? Qaysı jaqsı oynadı? Ekewi de. Ekewi ma? Yaqshı, onda eki jaǵı birge bir, молодцы, Ruslan, Biybinaz, sizge de birge bir bolıp qaldıńız, молодцы. Biraq ekige eki bolıp qaldı. Al, keyingi jup, minekey, áste kúsheyip atırıptı. Atıńızdı umıtıp qaldım. Azamat. Azamat, siziń atıńız? Miyrigúl. Miyrigúl, Azamattı uta alamız ba? Awa. Azamat. Alla buyırsa. Al, ketti, uta alamız. Ketti, maestro. Opa! Jiber. Azamat! Shapalaq! Shapalaq, shapalaq! Ayqay-shuw! Miyrigúl! Azamat, yosh! Assa! Miyrigúl, yosh! Raxmet, raxmet, mama. Azamattıń ózi qıymıldap ketti ǵoy. Al, qaysısı jaqsı oynadı? Házirshe ekige eki bolıp turıptı. Azamat jaqsı oynadı degenler, shapalaq. O, aǵayiniń kóp eken ǵoy, ya? Молодцы. Miyrigúl qalay oynadı? Uu, dep atır. Yaqshı, bul ochkonı endi mına er Azamatqa bere qoyayıq. Qol shapalaq qaǵıp qoyasız. Miyrigúl, qapa emessiz ba? Televizor bar. Al, esap úshke eki boldı. Úshke eki. Al, endi aqırǵı tórtinshi jup bar. Rasula. Rasul. Mına qızımnıń atı kim eken? Mına balalar, sál shetlep otırayıqshı, aqlay. Mına úkeńdi alıp turıńızshı. Kim bar? Mına úkesi bar ma? Ájapası bar ma? Al, atıńızdı umıtıp qaldım, keshiresiz. Shaxnoza. Shaxnoza, tap mına jigitti uta alamız ba usı turǵan jerinde? Kóremiz. Al, kóremiz deydi. Qalay qaraysız? Смело. Opa, shapalaq qaǵıp qoyamız. Al, ketti. Xoshamet. Opa! Rasul! Rasul! Jáne bir qosıq qoyıp jibereyik, qánekey. Hoppa! Yus, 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 yus. Oynay beriń. Asta! Asta! Raxmet, raxmet, bola, bola. Mına azanǵa shekem oynaytın eken ǵoy. Oy, oy, al ketti. Házirshe balalar úsh ochko, qızlar eki ochko bolıp turıptı. Keyingi ochkonı kim aladı eken, kóremiz. Rasul qalay oynadı? Qarındasımız qalay oynadı? Óz-ózinen bir ochkonı mına jigitke bere qoyayıq. Молодцы, oń bolsın. Молодцы. Tórtke eki, tórtke eki. Aqırǵı. Minekey, Raxim ba ediń? Raxman, молодцы, mine, Raxman házir oyınǵa tayın. Raxmannıń qarsılası mına qız kelsin. Ey, atıńızdı umıtıp qaldım. Qundız. Qundız, Raxmandı uta alamız ba? Yaq. Ow, yaq dep, mına kire. Yaq degendi qoy, utamız. Raxman, uta alamız ba? Al, ketti onda. Ortada distanciya. Ketti. Oy, usta. Ayqay-shuw! Raxim! Shapalaq, shapalaq! Assa! Raxmet, raxmet. Mına birewsi oynap ketti. Al, молодцы, Raxim, gáp joq. Mına qarındasımızǵa da gáp joq. Al, házirshe balalar tórt ochko, qızlar eki ochko. Al, endi qızlar úsh ochko ala ma eken, balalar bes ochko bola ma eken, kóreyik. Balalar qalay oynadı? Уже taǵı da sheshilip ketti ma dedim. Qarındas qalay oynadı? Ayttım ǵoy, mine, молодцы. Esap beske eki. Shapalaq qaǵıp qoyamız. Jigitler komandası búgin toyımızdıń jeńimpazı boldı, молодцы. Balalar toydıń jeńimpazı, biraq sawǵalardı qızlarǵa beremiz. Kele qoyıń. Ay, mine qızlar. Sebebi olar qız bası menen balalar menen oyınǵa shıqtı ǵoy. Oy, salamat bolsınlar. Balalar endi ózimizdiń balalar. Súwretke túsip ketemiz, yaqshı ma? Qarındaslar, kelińiz. Mına balalarım, sizler ornıńızǵa otıra beriń. Ey, búgingi toydan estelik. Al, ánekey. Mına keyin mına qarındasımızǵa, al sizge. Al, sawǵalar unadı ma? Qol shapalaq. Al, kelin-kúyew menen bir estelikke súwretke túsip alamız. Keliń, bir pátiya berip jibereyin sizlerge. Al, kelin-kúyew menen bir estelikke súwretke túsip alamız. Raxmet, qızlar, jigitler. Alla sıylasın. Bárińiz yoshlısiz. Raxmet. Endi mına qız, biz endi qız sıylaǵan xalıqpız ǵoy, sol aytqanda qızlarǵa men sawǵalardı bere qoyayıq, biraq balalar jaqsı oynadıńız, молодцы. Al endi, húrmetli miymanlar, azda bolsa kóptey kóriń, sabaqtay bolsa jiptey kóriń, azǵana kemshilikler bolsa keshirim soraymız. Endi birazdan soń kelin-kúyewlerden tilek esitemiz, odan aldın nama alǵan jigitlerdi oyınǵa mirát etemiz. Raxmet. Raxmet. Endi mınanday qıladı ekenbiz. Qádirli miymanlar, dıqqatlarıńızdı berip ańlatamız. Aǵayinler, endi, húrmetli miymanlar, mına waqtımız biraz sheklenip qalǵan eken, bilesizler. Al endi mınanday qılsaq, usı jerde tórt kóz túwel waqtında kelin-kúyewlerdi qayta-qayta anaqqa aparıp berman shaqırıp júre bermey-aq qoyayıq. Kelin-kúyewlerdiń hám usı jerde bir toy tilegin esiteyik. Odan soń bir kelin-kúyew valsin tamashalayıq. Odan soń bir yarım saat diskoteka bolsın, ya? Al, jaslar baxıtlı bolsın degenler bir shapalaq urıp qoyamız. Toylar qutlı bolsın. Al endi Tilek náwbeti, jaslarımızdıń bir ájayıp toy tilegin esitemiz. Salamat, Miyrigúl, ómirimizde ótip atqan baxıt toyıńız benen shın júrekten qutlıqlaymız. Jaslarımızǵa baxıt tileymiz. Endi kamalǵa jetkizip ósirgen ata-anańızǵa, usınday quwanıshlı kúnińizde sherik bolıp kelip otırǵan aǵayin-tuwısqan, doslarıńızǵa tileklerińiz bolsa, Salamat tanıytuǵınlar bir shapalaq urıp jiberemiz. Tilek, náwbet ózińizde. Marhamat. Esitile me? Áwelen bir assalawma áleykum hámmeńizge. Usı toyǵa bizlerdiń toyǵa kelgenińizden quwanıshlımız. Sizlerdiń shańaraqlarıńızda da usınday jaqsı kún, toy-tamasha kóp bolsın. Áwel papam menen mamama raxmet aytaman. Solardıń arqası, aǵayinlerimniń arqası. Hámmeńizge raxmet aytaman, sıylap kelip atırǵanlarıńız ushın. Raxmet. Raxmet, Salamat, ne degen jaqsı tilek ayttı, bir shapalaq qaǵıp qoyamız. Oy, meniń jılaǵım kelip ketti ǵoy. Al, endi, qádirli miymanlar, búgingi keshemizdiń malikası, aq lipasqa búrkengen gózzal kelinimiz, qarańǵı túnimizdiń jarıq juldızı bolǵan Miyrigúl kelinimizdiń bir hawazın tıńlayıq, marhamat. Tilek náwbetińiz bolsa, marhamat. Assalawma áleykum bárshege. Búgingi jıynalıp, sıylap, húrmet etip kelip otqanlarıńız ushın hámmeńizge tájim etip raxmet aytaman. Usı toy ótkizip berip atırǵan ata-anam, papa, mama, eki jaqqa da úlken raxmet aytaman. Áytewir, aldımızda aman júre beriń. Bizlerdiń baxtımızǵa densawlıǵıńız mıqlı bolıp, usınday qılıp toylarıńızdı ótkerip bergenińiz ushın raxmet. Kelgen qonaqlarǵa da raxmet. Tek toylarda kórise bereyik. Raxmet, saw bolsınlar. Kelinimiz aytıp atır, kelgenlerge mıń raxmet, qaytıp ketkenlerge eki mıń raxmet deydi. Álbette, házil kók penen alǵımlı kóz súyedi, kók penen keyin qalma sóz keledi deydi. Álbette, Salamat, Miyrigúlge bir ómirlik baxıt tileymiz. Qosılǵanıńız benen qosa qarıńız, sizlerdiń toyıńızda xızmette bolǵan, minekey, Tumaris restoranınıń atınan, Matchanov Production studiyasınıń professional operator jigitleriniń atınan, shaxsan ózim atınan sizlerge bir ómirlik baxıt tileymiz. Kóp ul-qızlardıń ata-anası bolıp jetiskensizler. Kelinimizdiń hám eki janı bir qarım, aman-esen bosanıp, Quda qálese, sol tez arada kópke uzaqqa barmay, álbette, shashıw toylardan usınday toylaw nesip etsin, Quda qálese, Salamat, 12 balań ákesi, 120 balań atası, 1200 balań babası bolǵaysań, bir qol shapalaq qaǵıp qoyamız, minekey. Salamat, Miyrigúl baxıtlı bolsın ba? Ay, Salamat bolsa. Al endi Baxıt aǵa menen Altın apam shańaraǵına, Ańsat aǵa menen Aytgúl apam shańaraǵına aqlıq, shawlıq, quwılıs degen toylarda xızmet etiw nesip etsin. Sizler menen birgelikte búgin toydıń baslawshısı Azat Nurniyazov boldı. Toy, ata-analarımızdan razısız ba? Razıman. Kelin, razısız ba? Razıman. Shapalaq qaǵıp qoyamız. Al, ata-analar, saw bolıńlar. Al, endi kelin, qolıńızda gúl bar ma edi? Bir jigit gúl qapshıytın qızlar bolsa, ortaǵa shıǵıp keteyikshi. Onı ótkizip jibereyik, qalıp qoymayıq. Bir gúldi ákep berseńiz, kim bar mına jerde? Shaqqan. Aq kókirek. Ana bala bar eken. Shapalaq, gúl qapshıytın qızlar, ortaǵa shıǵamız. Kelińiz, qarındaslar, ortaǵa shıǵıp keteyik. Gúl qapshıytın qızlar bar ma eken? Opa, minekey. Kim usı gúldi qapshısa, sonıń baxıtlı toyına, quwanıshına baradı ekenbiz. Kelińiz, qızlar bar ma eken? Kim bar? Aha. Qızlar bar ma? Kelinniń dosları. Keleyikshi, пожалуйста, iltimas. Bir kittay at salısayıq, mına toyǵa úlesimizdi qosayıq, kittay bolsa da. Búgin toydan bos qaytpayıq, hesh bolmasa gúl alıp qayttıq deysizler ǵo. Qızlar, berman jaqınlaymız, berman jaqınlaymız, o jaqqa jetpey qalıwı múmkin. Kelin, mına jaqqa qaraymız. Demek, ishimizden jaqsılap tilek tileymiz. Usı doslarıńız hám turmısqa shıǵıp ketsin. Qayaqqa shıǵasız? Yaqshı, al, bismilla, hámme birgelikte sanaymız. Qattı juwırıp ketpeń, talasıp ketpeń. Tóbelesip qalmań, yaqshı ma? Al, hámme birgelikte. Bir, eki, úsh. Qayttan laqtırayınshı. Qayttan ba? Miyrigúl, sharshap tursız ba? Ózim laqtırayın ba? Qayttan laqtırıp alma. Qattılaw laqtırıń. Al, ketti. Kimniń qolına sol tússe, sol qapshıy qoysın. Ketti, maestro, opa. Shapalaqlar, qattılaw laqtıramız. Opa! Assa! Raxmet. Kelińiz, qarındas. Sizge keldi ma? Sizge búgingi toydan estelik, ózińiz alıp qaytıń úyińizge. Salamat qayaqta? Kel, Salamat. Bir súwretke túsip alıń kelin-kúyew menen. Men tárbiyashı bolıp kete beremen al toylarda. Jaslarıńız baxıtlı bolsın. Sizlerge de usınday aqılbas kúyew buyırsın. Bárińizge úlken-úlken raxmetlerdi aytıp qalamız. Házir tort tarqatar bar eken. Kel, tort tarqatar. Kimniń atınan? Qáytemiz, stollarǵa beremiz ba? Baxıt, Altın apa. Mına tort tarqatar, tarqatıp jibereyik, kelińiz. Bir qol shapalaq qaǵıp qoyamız. O, mına toy iyeleriniń atı. Házir bir kelin-kúyew valsi oynaysız. Eki jup deydi, bir-biriniń qolınan uslasa, 100 sawap jazadı eken. Bir-birimizdiń qollarımızdan uslayıq, ómir baqıy qollarımızdı jibermeymiz. Eki jup deydi, bir-birine kúlip qarasa, 300 sawap jazadı eken. Bir-birimizge bir kúlip qarap qoyayıq, júzlerimizden kúlki ayırmasın. Eki jup deydi, búgingi toy menen bir-birin qutlıqlasa, 500 sawap jazadı eken búgingi toy menen. Kelin-kúyewler bir-birimizdi búgingi toy menen qutlıqlap qoyayıq. Marhamat, Salamat, Biybinaz, bir-birimizdi qutlıqlaymız. Miyrigúl, qol shapalaq qaǵıp qoyamız. Al, bir-birińizdi qutlıqlap qoyıń. Mına jańa tanısıp atqanday bolıp atır ǵoy. Salamat, Miyrigúl, ha, Salamat. Al endi, ekewi hám uyalshaq, túpálam, kóz tiymesin. Endi mınanday, toy iyeleriniń atınan tort tarqatar bar. Apa, ózińiz stollarǵa shashasız ba, qollarına beresiz ba, ózińiz? Ana stollarǵa shashıń, ana jaqlarǵa, mına baydı. Kel, kel, qol shapalaq, tort tarqatar. Tort tarqatar dep, tort tarqatıp atırmız, minekey. Áne. Ana stollarǵa shashıń, ana qudashalar betke. Tort tarqatar. Bárińiz usınday toyǵa, jaqsı kúnge jetkizsin. Al, o, qudashalar. Raxmet. Al, kelin-kúyew, saw bolıńlar, toylar qutlı bolsın, jaslar baxıtlı bolsın. Al, Altın apa, hámmege jetti ma? Raxmet. Bul toydan toyana tort tarqatar edi. Al, kelin-kúyewler, kelin-kúyewler, bir-birimizdiń qollarımızdan uslaymız. Salamat, Miyrigúl. Ana ortalawǵa shıǵamız. Qollarımızdan uslaymız bir-birimizdiń. Kimniń telefonında fonarigi bar bolsa, bitta fonarik jaǵıp bir effekt berip turayıq. Kelin-kúyew valsi. Tawıs qustay sen taranıp, ortaǵa shıqsań dolanıp, xosh qılıǵıń jandı alar, turarman mádat soranıp. Aymalayın ay júzińnen, giriptar boldım ózińe, úmitdarman men ózińnen, Láyli bol janım ózime. Láyli bol janım ózime. Tawsılmas meniń itibarım, oynayın túsip oyınıńa. Xanzada qızdıń tumarın taǵıp qoy janım moynıńa. Tawsılmas meniń dimarım, oynayın túsip oyınıńa. Xanzada qızdıń tumarın taǵıp qoy janım moynıńa, moynıńa. Aydan da arıw jamalım, gúwası bolǵan sózimniń. Súydirseń qanbay qumarım, lábi qaymaǵım ózimniń. Aydan da arıw jamalım, gúwası bolǵan sózimniń. Súydirseń qanbay qumarım, lábi ózińniń. Tawıs qustay sen taranıp, ortaǵa shıqsań dolanıp, xosh qılıǵıń jandı alar, turarman mádat soranıp. Aynalayın ay júzińnen, giriptar boldım ózińe, úmitdarman men ózińnen, Láyli bol janım ózime. Láyli bol janım ózime. Qol shapalaqlar bolsın, áziz marhamat, jaslarımızǵa. Marhamat, házir endi oyın-zawıqlarımızdı bárshe toy miymanlarına húrmetlerine dawam ettirip qalamız. Toyxanamız miymanları qońsısı Aymurat Kamilanıń atlarınan sorawlar boyınsha jaslar qosıqlarımızdı jańlaydı. Bárshe miymanlarımızdı oyın-zawıqlarımızǵa mirát etemiz, ázizler. Qońsıları Aymurat Kamilanıń húrmetlerine marhamat. Ámirdiń jorası Manas búgingi toyların qutlıqlaydı. Marhamat, bárshe miymanlarımızdı oyın-zawıqlarımızǵa mirát etemiz, ázizler. Qońsısı Aymurat Kamilanıń atınan. Jáne de ıqlaslarımız Salamattı búgingi toyları menen Baxa jorası qutlıqlaydı, marhamat, sorawlar boyınsha. Salamattıń jorası Baxa búgingi toyları menen qutlıqlaydı, marhamat. Salamattıń 9-A klasstaǵı joraları Atik, Raxman qutlıqlaydı. Atik. Jaslarımız, Salamattıń klasslasları, 9-A klass, Atik Raxmannıń atına marhamat. Atik Raxman qutlıqlaydı. Salawattıń klasslasları, 9-klasstan Atik, Raxman búgingi toyların qutlıqlaydı. Sizge toylar múbárek bolsın. Áminniń jorası, marhamat, Quwanısh, búgingi toyların qutlıqlaydı, marhamat. Salamattıń klasslasları, 9-klasstan Atik, Raxmannıń atınan. Salamattıń odnoklassnikleri, 9-klasstan Atik, Raxman búgingi toyların qutlıqlaydı. Atik, Raxman, yashańız. Jáne de marhamat, jaslarımızdıń Salamattıń klasslasları, 9-klass, Atik, Raxmannıń húrmetine jańlaydı, marhamat. Atik, Raxman búgingi toyların qutlıqlaydı. 9-klasstan joralarınıń atınan, marhamat. Salamattıń klasslasları, 9-klass, Atik, Raxman qutlıqlaydı, marhamat, Atik, Raxmannıń atınan. Sorawlar boyınsha, marhamat. Raxman, Atiktiń atınan, marhamat. Jáne de marhamat, jaslarımız, Salamattıń klasslasları, 9-klass, Atik, Raxmannıń atınan, marhamat. Atik, Raxman búgingi toyların qutlıqlaydı, marhamat, sorawları boyınsha. Atik, Raxman atınan, marhamat, toyxanamız miymanları, Salamattıń klasslasları, 9-klasstıń atlarına, marhamat, sorawlar boyınsha Atik, Raxman búgingi toyların qutlıqlaydı. Maksik Raxman qutlıqlaydı 9-klass jigitleriniń atınan. Bárshe-bárshe 9-klass jigitleriniń húrmetlerine marhamat, Atik Raxman qutlıqlaydı. Jáne de marhamat, sazlarımız, toyxanamız miymanları, bárshe-bárshe quda balalardıń atlarınan qosıqlarımız jańlaydı, marhamat. Toyxanamız miymanları, bárshe-bárshe quda balalardıń húrmetlerine jaslarǵa qosıqlarımız, ázizler. Toylar múbárek bolsın, quda balalardıń atlarınan. It's Mr. 305 checking in for the remix. You know they had that 75 Street Brazil. Well, this year's gonna be called Calle Ocho. Bárshe-bárshe quda balalardıń atlarınan qosıqlarımız. And this how we gonna do it. Dale. One, two, three, four. Uno, dos, tres. I know you want me. You know I want you. I know you want me. You know I want you. I know you Quda balalar, yashańız, marhamat. I want you. I know you want me. You know I want you. Rumba, sí, ella quiere su rumba, ¿cómo? Rumba, sí, ella quiere su rumba, ¿cómo? Si es verdad que tú eres guapa, yo te voy a poner gozar. Tú tienes la boca grande, dale, ponte a jugar. One, two, three, four, uno, dos, tres, cuatro. Four, four, uno, four, tres, I know you. Four, four, uno, four. I know you want me, you know I want you. Bárshe-bárshe quda balalardıń atınan yashańız, marhamat. Toylar múbárek bolsın. I know you want me, you know I want you. I know you want me. Uno, dos, tres. I know you want me, you know I want you. I know you want me, you know I want you. I know you want me, you know I want you. I know you want me, you know I want you. One, two, three, four. Uno, dos, tres, cuatro. Baby, you can get it if you with it, we can play. Baby, I got cribs, I got condos, we can stay. Even got a king size mattress, we can lay. Baby, I don't care, I don't care what they say. I know you want me, you know I want you. I know you want me, you know I want you. I know you want me, you know I want you. I know you want me, you know I want you. One, two, three, four. Uno, dos, tres, cuatro. Four, four, uno. Jáne de marhamat, sazlarımız, Arısayımnıń bárshe bóleleri, ájaǵaları, inileriniń húrmetlerine qosıqlarımız sorawlar boyınsha. Arısayımnıń bárshe-bárshe bóleleri, ájaǵaları, inileriniń atlarınan sorawlar boyınsha kóńil qazaq jánlerimizden. Белые розы terbetken biyabannıń, jaqtı-aw súygen ol gúller qıyan áni. Arısayımnıń bárshe bóle ájaǵaları, inileriniń atınan. Rawshan, kúyim, ásem, Rawshan. Janımdı meniń jawlaǵan qızıl rawshan. Baxıtqa seni balar em, qızım bolsań, ózińe araylım. Baǵım dep qarayman. Sorawlar boyınsha Arısayımnıń bárshe bóle ájaǵaları, inileriniń húrmetine. Kóz jasıp júzim balzam, náp-názik buralǵan. Ózińseń gúl árman. Biz sóyledik. ólgenshe. Janım, janımdı meniń jawlaǵan qızıl rawshan. Toyxanamız atı bárshe bóle dayılardıń atınan, ajaǵa inilerdiń atınan. Baǵım dep qarayman. Janımdı meniń Sorawlar boyınsha marhamat, qızlarımız. Qanarday bolar kóz jasım, júzim balzam. Arısayımnıń bárshe-bárshe bóleleriniń atınan marhamat. Ajaǵa inileriniń atlarınan sorawlar boyınsha qosıqlarımız. Toylar múbárek bolsın, marhamat. Jáne de marhamat, sazlarımız Miyrigúldiń jezdesi Aqtawdan Baxtiyardıń atınan marhamat. Aqtawdan Miyrigúldiń jezdesi Baxtiyar búgingi toyların qutlıqlaydı, házir. Toylar múbárek bolsın, marhamat. Aqtawdan Miyrigúldiń jezdesi Baxtiyardıń atınan. Колесо, казино, видит в кино. Кто-то бизнес замутил, какой-то телека нашёл. В понедельник встал, пошёл, сделал доброе делишко, дал людишке пол-лепёшки. Улица, курит базар, ну, собака, чилланзар. Старые вещи покупаю, что-то так музон играет. Вирус скачки разгоняю, всё махали, качаю. Музыкальный парадокс, это отец, группа СОС. Моё таныш-барыш. Sorawlar boyınsha marhamat, qosıqlarımız, marhamat. Baxtiyar jezdesi, marhamat, Aqtawdan búgingi toyların qutlıqlaydı. Любой бизнес хорошо. Лава, лава, голова, воздух, небо, пахлава. Механический момент, на тебя здесь монумент. Аксакал авторитет, борода, успех, концерт. Дай мне слово, я скажу, отвечаю, задаю. Я хороший человек, аксакал авторитет. Пластик, карточка, карточка есть пластик. На вопрос ответил босс. Это Адис и группа СОС. Здесь я пацан, узбеча прощама. Ты любой вопрос решишь, систему таныш-барыш. Плохо, а чуть-чуть, за свой счёт всегда плачу. Фейс-контроль под напряжением, в клубе парни на движении. В сети строят небоскрёбы, как в Дубае и Европе. Алматы, Бишкек, Москва, все на связи, всем салам. Ctrl-C и Ctrl-V, зарабатывай лавэ. 5 сом, 5 сом, таба сом, qani ketdi, дайте шум. Hamma yoq tanish-bilish. Miyrigúldiń Aqtawdan jezdesi Baxtiyar qutlıqlaydı. Hamma yoq tanish-bilish. Jáne de aqırǵı sazlarımız Salamattıń ájapa-qarındaslarınıń atınan, Dilnaz, Dilfuzanıń atlarınan sorawlar boyınsha toyxanamızda jáne de yaqshı namalarımızdan dawam etemiz. Toyxanamızda Salamattıń ájapaları, qarındaslarınıń atınan Dilnaz, Dilfuzanıń húrmetine. Sorawlar boyınsha marhamat, qosıqlarımız. Baby, I see what's in your mind. I see you try to find another lie for me. And when I ask about it, when I ask, you're hiding from me. Confusing thoughts and misery. I see our love was just a fantasy for me. You play me like nobody. And you were everything for me. You shot me so then you gone. You shot me, then you got me. Now I'm Salamattıń ájapa-qarındasları, marhamat, Dilnaz, Dilfuzanıń húrmetine. I loved you and I trusted you so well. So why, oh why, oh why you shot me so then you gone. You shot me, then you got me. And I'm like, damn, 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 damn. Dilnaz, Dilfuzanıń atına marhamat, Dilnaz, Dilfuza qutlıqlaydı. I'm looking at you and I'm asking why. Sorawlar boyınsha marhamat, qosıqlarımız, toylar toylarǵa ulassın. So entitled. what you hiding from me. Maybe tomorrow I'll see what you want me to see. D.I., D.I., baby, D.I. You shot me, then you got me, and I'm like, damn. I see the satisfaction in your eyes. I loved you and I trusted you so well. So why, oh why, oh why, you shot me so damn well. You shot me, then you got me, and I'm like, damn. I see the satisfaction in your eyes. I'm looking at you and I'm asking why. Jáne de arqa sazlarımız Kóshpent Dermatologiyanıń húrmetlerine Azamat, Venera búgin toyların qutlıqlaydı. Sorawlar boyınsha toyxanamızda jáne de shabalarımızdan Kóshpent Dermatologiya, Azamat, Veneranıń húrmetlerine kóńil qazaqsha ánlerimizden. Toyxanamız miymanları Kóshpent Dermatologiya, Azamat, Veneranıń húrmetlerine. Baldan da, basqadan da tátli arıw, tek saǵan jarasadı maqtanıw. Ármanım óziń menen baq tabıw, tátli arıw, ay deseń de atlanıw. Ayǵa da baram ey, juldızday janam ey, kún deseń kún bolsań, qasıńda qalam ey, qáytsem de, qáytsem de óziń menen baxıtlı bolam ey. Ayǵa da baram ey, juldızday janam ey, kún deseń kún bolsań, qasıńda qalam ey, qáytsem de, qáytsem de óziń menen, óziń menen baxıtlı bolam ey. Ye, ye, ye. Ayǵa da baram ey, juldızday janam ey, kún deseń kún bolsań, qasıńda qalam ey, qáytseń de, qáytseń de óziń menen, óziń menen baxıtlı bolam ey. O, jaynasın jan dúnye, sayrasın án dúnye, sen barda keń dúnye, sen joqta tar dúnye, ǵashıqlar bolayıq, eshkimge, eshkimge bolmaǵan áńgime. Tátli arıw máńgige. Jáne de Aqılan Sharapattıń joraları Elaman, Hasıl, Qonıs, Aytbaydıń húrmetlerine marhamat, qosıqlarımız jańlaydı. Sharapattıń joraları Elaman, Hasıl, Qonıs, Aytbay joraları atınan. Sharapattıń joraları Elaman, Hasıl, Qonıs, Aytbay degen atlardan marhamat. Sharapattıń bárshe joralarınıń atınan sorawlar boyınsha sizler. Jáne de marhamat, Salamattıń jiyenleriniń atınan Miyras búgin toyları menen qutlıqlaydı, marhamat. Salamattıń jiyeni Miyrastıń atınan sorawlar boyınsha qosıqlarımız, ázizler. Toyxanamızda juwmaqlawshı qosıqlarımız Salamattıń jiyenleriniń atınan Miyras jiyenniń atlarınan qosıqlarımız. Hám de Qazaqstannan kelip atqan Sabit aǵamızdıń atınan, kelinimizdiń aǵaları Sabit yoshamız aǵa. Miyras yoshamız. Bunsha boyana berme, kózim qısadı. Kóp átir sewe berme, kewlim buzadı. Ey, bunsha boyana berme, kózim qısadı. Kóp átir sewe berme, kewlim buzadı. Kewlimdi buzadı. Shashlarıńdı qırq órip, nazlar etip kúydirip, júrislerińdi kórip, kózim qısadı. Shashlarıńdı qırq órip, nazlar etip kúydirip, júrislerińdi kórip, kózim qısadı. Bunsha boyana berme, kózim qısadı. Kóp átir sewe berme, kewlim buzadı. Ey, bunsha boyana berme, kózim qısadı. Kóp átir sewe berme, kewlim buzadı. Kewlimdi buzadı. Nazlanıp sen oynasań, basqaǵa sırlı baqsań, sen maǵan qasıń qaqsań, kózim qızadı. Nazlanıp sen oynasań, basqaǵa sırlı baqsań, sen maǵan qasıń qaqsań, kózim qızadı. Ey, kózim qızadı. Bunsha boyana berme, kózim qızadı. Kóp átir sewe berme, kewlim buzadı. Bunsha boyana berme, kózim qızadı. Kóp átir sewe berme, kewlim buzadı. Bunsha boyana berme, kózim qızadı. Kóp átir sewe berme, kewlim buzadı. Ey, bunsha boyana berme, kózim qızadı. Kóp átir sewe berme, kewlim buzadı. Kewlimdi buzadı. Toyxanamız miymanları, marhamat. Salamat klasslasları, 9-A klass jigitleri Atik, Raxmannıń atlarınan toyxanamızda juwmaqlawshı qosıqlarımız jańlaydı. Atik, Raxmannıń atlarınan, ázizler, qosıqlarımız. Summertime vibe. The weather's got me on a summertime vibe. It's like summer days, summer nights, and yeah, life's treating me right. I look left and right. High street kids and life, couple honeys and they're looking alright. Fast approach 'em, let 'em know that it's nice to know them. And of course I got them to show them. MySpace, Facebook, take a look, leave a comment on my page, got new beats to show them. New life, new team, now I'm rolling. This release in the park where I'm strolling. Atik, Raxman yoshamız, 9-A klass jigitleriniń atınan. 9-A klass jigitleri Atik, Raxman yoshamız. Atik, Raxman yoshamız, marhamat. Ámirdiń jorası, Manas jorası, Nuqlayır, marhamat. Ámirdiń joralarınıń atınan Manas jorası, húrmetler, marhamat. Ámirdiń jorası Manas yashańız. Ámirdiń joralarınıń atınan Manas jorası menen toyların qutlıqlaydı, marhamat. Ámirdiń bárshe joralarınıń atınan Manas jorası menen toyların qutlıqlaydı, marhamat. Make it supersize. Let's go. Maximize. Into overdrive. Let's go. Maximize. Make it supersize. Ámirdiń joralarınıń atınan Manas jorası menen toyların qutlıqlaydı, marhamat. Toylar toylar qılsın sizler. Bringing old school sound to the new shit. Ámirdiń jorası, Manas jorası atlarına marhamat. Ámirdiń joralarınıń atınan Manas jorası menen toyların qutlıqlaydı. Siz jorası Manas atlarına. Jáne de arqa sazlarımız, toyxanamızda Medin jorası, Manas jorasınıń atlarına qosıqlarımız dawam etedi, marhamat. Medin jorası, Manas atınan. Medin jorası, Manas jorasınıń atlarına, marhamat, qosıqlarımız. Toylar múbárek bolsın. Medin jorası, Manas jorasınıń atınan. Let's get it started. Let's get it started in here. Let's get it started. Let's get it started in here. Yeah. Medin jorası, Manas jorası qutlaydı. Marhamat, Medin joralarınıń atınan, Manas jorasınıń atınan. Come on, come on. Let's get rich. Medin jorası Manastıń húrmetine, marhamat, doslarımız. Medin joralardıń atınan Manas penen toylarına qutlaydı, marhamat. Medin jorası Manas atınan, ázizler, toylar múbárek bolsın. Every single night I lose it. I can't even hear the music without you. Oh, yeah, yeah. Trying to stop myself from calling, but I really wanna know if you're someone new. Since you gone, I've been dancing on my own. This mood is up in my zone, but they can't turn me on. 'Cause baby, you're the only one I'm coming for. I can't take no more, no more, no more. Everybody, everybody, let's get into it. Get stoked, get started, get started, get started. Let's get it started. Let's get it started in here. Let's get it started. Let's get it started in here. Let's get it started. Let's get it started in here. Let's get it started. Let's get it started in here. Jáne de arqa sazlarımız, toyxanamız miymanları Amirdiń ájaǵalarınıń atınan Salamat ájaǵası menen toylarına qutlıqlaydı. Amirdiń ájaǵalarınıń atınan Salamat ájaǵasınıń atlarınan sorawlar boyınsha kóńil qazaqsha ánlerimizde Amirdiń ájaǵası Salamat atınan. Белые розы тербеткен қияланы, Шатунов сүйген ол гүлдер қиял әні. Ал менің сүйген ару Қызыл раушан. Amirdiń ájaǵası Salamat atınan. Әсем раушан. rawshan. Janımdı meniń jawlaǵan qızıl rawshan. Baxıtqa seni balar em, qızım bolsań, ózińe araylım. Baǵım dep qarayman. Janımdı meniń jawlaǵan qızıl rawshan. Qalarday bolam kóz jasıp júzim balzam. Náp-názik buralqım. Ámiyettiń ájaǵası, Salamat ájaǵası húrmetine marhamat, doslarımız. Toylar múbárek bolsın. Ámiyettiń ájaǵası Salamat qutlaydı. Bizler edik áwelgi ласковый май. Basta turmas ayawlı jastıǵım-ay. Qızıl rawshan qulpırǵan sensiń baǵım. Sensiń, senshi janım, janımdı meniń jawlaǵan qızıl rawshan. Baxıtqa seni balar em, qızım bolsań, ózińe araylım. Baǵım dep qarayman. Janımdı meniń jawlaǵan qızıl rawshan. Qalarday bolam kóz jasıp júzim balzam. Náp-názik buralqım. Ámiyettiń marhamat ájaǵalarınıń atınan Salamat ájaǵası búgin toyları menen qutlıqlaydı, marhamat. Salamat ájaǵasınıń atınan. Jáne de marhamat, Ámiyettiń jorası Miyirbek, Quwanısh joralarınıń atlarınan marhamat, doslarımız. Ámiyettiń jorası Miyirbek, Quwanısh búgingi toyları menen qutlıqlaydı, marhamat. Ámiyettiń joralarınıń atınan Miyirbek, Quwanıshtıń atınan. Jáne de marhamat, sazlarımız Baxıttıń qońsıları Rústem, Nargizdiń atlarınan qosıqlarımız, marhamat. Baxıttıń qońsılarınıń atınan Rústem, Nargiz búgingi toyların qutlıqlaydı. Usı bir toydıń sen ushın qudasha мутный boldım, мутный boldım. Joq deme kóriktim, súyiktim desem, qasıma kelshi, janım-aw desem, súyiktim desem. Jıltır kóylek jarasıp ústińe, qudasha мощный, jay ǵana sóyle. Janıńa barsam qalay ketedi, ádemi biylep. Áńgime salsam úytip-búytip maǵan tiydi. Jıltır kóylek jarasıp ústińe, qudasha мощный, jay ǵana sóyle. Janıńa barsam qalay ketedi, ádemi biylep. Áńgime salsam úytip-búytip maǵan tiydi. Baxıttıń bárshe qońsılarınıń atınan Rústem, Nargiz qońsılarınıń atınan marhamat. Baxıttıń bárshe qońsıları búgin toyları menen qutlaydı. Rústem, Nargiz qońsılarınıń húrmetlerine, ázizler. Sózimniń qısqası, я тебя люблю, если ты хочешь, сақина куплю, сақина куплю. Qısqasha sózim bar saǵan, súyemen ózińdi, qulaq sal maǵan, senshi maǵan. Jıltır kóylek, jarasıp ústińe qudasha, мощный, jay ǵana sóyle. Janıńa barsam qalay ketedi, ádemi biylep. Áńgime salsam úytip-búytip maǵan tiylep. Jıltır kóylek, jarasıp ústińe qudasha, мощный, jay ǵana sóyle. Janıńa barsam qalay ketedi, ádemi biylep. Jáne de marhamat, qosıqlarımızdı Amirdiń jorası, Manash jorası húrmetine jańlaydı, marhamat. Amirdiń jorası, Manastıń atlarınan, ázizler. Amirdiń jorası Manas búgingi toyların qutlıqlaydı, marhamat. Amirdiń joralarınıń atınan, Manas jorasınıń atınan. Toyxanamızda Amirdiń jorası, Manas jorası búgingi toyları menen qutlıqlaydı, marhamat. Amirdiń jorası Manastıń atınan. Amirdiń jorası, marhamat, Manas jorası, húrmetli doslarımız. Amirdiń joraları Manastıń húrmetlerine. Amirdiń joraları, marhamat, Manas jorasınıń atınan. Amirdiń jorası Miyras búgingi toyların qutlıqlaydı, marhamat. Salamat bolasızlar, ázizler, marhamat, endi usınıń menen toyxanamızǵa arnalǵan jarıslarımızdı juwmaqlaymız. Jaqsı, endi toylarda kóriskenshe, saw-salamat bolıń dep qalamız, marhamat. Kelin-kúyewlerimiz toyxanamızdan jaqsı muzıkalar astında, qol shapalaqlar astında shıǵarıp salayıq, ázizler. Kelin-kúyewlerimiz, marhamat, shıǵarıp salayıq, doslar.